Mae ein prosiect y Ddraig Goch i Ymestyn Rheilffordd Llyn Tegid i dref y Bala wedi bod ar y gweill ys dros 10 mlynedd. Ym mis Medi 2024, cawsom ganiatâd cynllunio ar gyfer yr estyniad. Caniatâd a ddaeth gyda dros 25 o amodau sydd rhaid eu trin cyn y cawn gychwyn. Rydym wedi bod yn gweithio'n ofalus trwy'r amodau hyn, a'r newyddion mawr yr hoffwn eu crannu gyda chi heddiw yw ein bod o'r diwedd mewn sefyllfa lle gallwn ddechrau ar y gwaith ffisegol o Ymestyn yr Rheilffordd. Pan ddaru cyfoeth naturiol Cymru uwchraddio amddiffynnydd llifogydd y dref, fe wnaethant yn garedig iawn gynnwys gwely trac parod ar gyfer y rheilffordd. Wrth i mi sefyll yma nawr, rwy'n edrych ar gam nesaf y gwaith. Mae gennym eisoes y cynlluniau manwl wedi eu paratoi ar gyfer yr arglawdd sy'n mynd â ni i lawr o ddiwedd yr amddiffynnydd llifogydd yr holl ffordd i gwrdd safle'r orsaf, ac rydym ar fi'n mynd allan i dender am y gwaith adeiladu. Rydym ni'n barod i fynd. Unwaith y bydd yr arglawdd hwn wedi adeiladu, byddwn nhw'n gallu dechrau gosod trac o gŵr safle'r orsaf newydd i fyny heibio i mi yma ac ymlaen i ben bellaf yr amddiffynnydd llifogydd. Yna bydd mwy na hanner y trac yn ei le, a gallwn wneud hyn yn hawdd o fewn y 12 mis nesaf cyn belled bod yr arian gynnon ni. Hyd yn hyn, rydym wedi codi dros 1.8 miliwn o bunnoedd, a mae'r rhan fwyaf o hwn wedi wario ar gaffael tir ac ar y proses cynllunio gan gynnwys yr holl adroddiadau ymgynghori sydd yn rhan angenrheidiol o gael caniatâd y dyddiau yma. Mae ein apêl trac diweddaraf wedi codi bron i 110,000 hyd yn hyn, a rydym yn ddiolchgar dros ben i bawb sydd wedi rhoi tuag at ein achos. Ond os ydym am gyflawni hyn yr ydym yn fwriadu wneud eleni, a dod yr estyniad yn agosach at reality, mae angen 300,000 yn ychwanegol i adeiladu'r arglawdd ac i brynu y defnyddiau trac. Y newyddion da ydy, o hyn ymlaen, y bydd pob ceiniog a godwn yn mynd i adeiladu'r estyniad ar orsaf newydd. Gyda'ch help chi, gallwn ni wneud hyn. I wneud rhodd, ewch i'n gwefan www.balalakerailwaytrust.org.uk neu defnyddiwch y cod QR sydd ar y sgrin yn awr. Diolch o galon i chi.